Dai ni gaw KBC Japan hpung de laning mi ladu hkrum ai lam hpe e, hpungtau Daw Hpawng Hpung Ningbaw wa kaw na, ya hte tsun shana wa ai majaw chye lu ai. Laning mi ladu hkrum ai shani hta, myit manga hkru n-gun jaw ga shaga ya rit, nga shatsam hkrum ai majaw mung, grai kabu gara hkap la lam rai sai. Anhte KBC Japan kaw nga ai hpung masha ni hte bai hkrum zup lu ai zawn, grai myit dum shingran ai hte, n-gun jaw ga langai lahkawng shaga mayu ai. Dai ni anhte nawku hpung di ai ngu gaw, Karai Kasang a mungdan hpe e gaw gap ai lam re ai. Karai Kasang a nta ngu ai hpe jahkum tsup ai lam re ai. KBC ja za yaw shada lam, ji woi ji wa ni a hkringhtawng mung dai sha re ai. Tinang amyu, tinang labau, tinang htunghking hte Yesu Hkristu hta galu kaba wa na, sasana magam amu hpe e galaw na ngu ai yaw shada lam rai ma re. Dai majaw, Yesu a lam hpe bai yu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw Turu Sidun grup yin hkan e kawan hkawm ai shaloi, Hkanan num langai mi gaw shi hpe akroi anoi sa tsun ai, "Madu e, nye kasha n ji n ngu hkrup nga ai, karum la rit," ngu nna aput angun nga hte rawn jahtau ai hte karum hpyi ai shaloi, shi a sape ni gaw dai kaw na shachyut kau na zawn rai nga, Yesu mung achyin sha nga ai. Rai timung, num dai gaw shadut jahkrat tsun dik dik rai jang, Yesu hpa baw tsun na i? Ngai mungkan ga de du sa ai gaw, Israela kaw na dam mat ai ni kaw sa na matu she re. Arai kaja hpe, agwi ni hpe jaw yang gaw, n manu ai, ngu na tsun ai. Rai timung, dai Hkanan num gaw, "Madu e, teng ai. Agwi gaw tinang a madu sha jahkrat ai kaw na mai sha ai n rai ni?" ngu na tsun ai shaloi, Yesu hpa baw tsun ai, "Na makam masham kaba la nga hpe mai chye ai," ngu na tsun ai hte, nta kaw machyi taw nga shi a kasha machyi ai mai mat ai lam hpe, Chyum Laika, Mahte daw ba 15, kaji 21 kaw na 28 du hkra, anhte nta kaw bai wa hti yu ga i. Dai majaw, dai ni Yesu du sa lam mung, sasana byin na matu gaw, tinang dinghku, tinang amyu a kata kaw shawng shagreng ngut ai hpang she, sape ni hpe shi a hkringhtawng jaw na matu bai shakung shapan ai. Sape ni ram ging ai, kam ging sai ngu ai sat lawat hpe shi mu ai shaloi, dai ni kaw na ngai nanhte hpe sape hte kasa ni ngu na made ai. Kasa aya, galaw lu na ahkaw ahkang hkringhtawng jaw da lam hpe mu lu re. Dai hte maren Timohti hpe kasa Pawlu tsun ai, 1 Timohti daw ba 3 kaji 15 hta, dai hpung gaw Karai Kasang a nta re, dai hpung gaw kaning re arawn alai amawn nsam hte nga mai na lam hpe, ngai nang hpe shana dat nngai. Dai hpung gaw yawng yawng hpe shabyin lu ai npawt hkridun hte sumsai taw lu re. Yawng mayawng hpe ningpawt gaw de ya, hpung masha ni a ra kadawn nga lam mahkra sat wa hta hkan nna, ginra hta hkan nna, dai hpung gaw atsawm sha jawm myit yu na, karum ra ai ningpawt hkridun galaw ya ra ai. Rai nna, sumsai taw mu re, hpung masha ni shada, aput angun nang shoi nang sha shadan nang hkan, mara hkam hkat ai hku n rai sha, galoi mung tsawra myit hte lanu lahku ai hte shada da shamyet shanat hkat ai nta masha ni a sat lawat gaw dai hpung gaw nga ra ai, ngu na mu lu ai. Rai nna, Ehpesu daw ba 1 kaji 22 gaw, arai baw sumhpa hpe dai hpung a lahpan npu kaw bang da ai. Dai hpung gaw hpa majaw dai daram daru magam hkang ya nga a i? Satan a baw kabye na, mungkan ga ntsa na hpa baw a mayam mung n tai na, sutgan a mayam, arawng ni a mayam, hpaji a mayam, mayam n tai na matu, dai hpung a, dai hpung gaw yawng mayawng a baw tai nna, lam shagu hta e n-gun hpring ai, masha ni yu yang sasana byin ai, kasi tai ai, sat awat maka hpe shapraw dan ra nga ai. Rai nna, Ehpesu daw kaba 1 kaji 23 hta gaw, dai hpung gaw yawng mayawng hpe jahkring shatsup ya lu ai Hkristu a hkumhkrang re. Anhte Hkristu a hkumhkrang ngu ai hta i, abaw nga ai, myi hte mu lu ai hkrang nga ai, myi hte n mu lu ai hkrang nga ai, dai ni mahkra shi shara hte shi jaw ai hku na nga ai, hkam kaja hte na nga ai, hkam kaja hte i, mu galaw jang gaw, dai hkumhkrang ting gaw n-gun mabyin rawng ai. Dai majaw nawku hpung gaw mung, nkau mi gaw myi hte mu lu ai shara kaw, masha ni a man e minbani minta zawn shamu shapawt nna, yi ngang kaw tsap ai ni zawn, nkau mi gaw de hkri hkraw lami, laman laswi lasa, kadai n mu lu ai gaw, daw jau nga, dai hkrang, nawku hpung ngu ai, Hkristu a hkumhkrang hta e jagup shatsup ai ni rai shajang nga re, dai ni manawn hkat yang, hkumhkrang yawng akyu yawng mat wa zawn, hpung masha ni shada hkaw hkang hku, shi gaw, ngai gaw ngu ai dai shada mara tam hkat wa jang gaw, dai nawku hpung gaw yawng baw raw mat ai, n-gun n rawng mat ai lam byin na re. Dai majaw dai ni anhte KBC Japan na hpaw shapawn ai a yaw shada lam hpe galoi mung shai kahprai mat ai lam n nga hkra, hpung masha majing anhte lit lu ai ni rai ga ai ngu hpe galoi mung dum nga shangun lu ai. Dai ni anhte hpung masha hte hpawng masha n bung ai. Hpawng masha ni gaw hpawng de gaw grai rai na, grai alu n sa bang ai, grai sawng shakya, hpawng ten hta gaw grai rai na, kaga ten hta gaw mungkan masha hku nga ma ai. Laban shi rai jang gaw, grai wan rai na bai sa shamu shapawn ai. Hpawng kaw na wa mat ai hpang gaw, hpa baw re ai n chye mat ai. Dai majaw anhte hpawng masha hte hpung masha dai malu n bung ai. Magam gun ni mung hpawng sara hte hpung sara n bung ai. Hpawng sara gaw mungga grai chye htawt ai hpawng gaw grai rai na, rai timung, kuji kuyang hpung ngu ai hkrit hkraw lami laman, hpung masha ni a ra kadawn nga lam mahkra, bawng rim lam, hkam ja lam, sat awat, mungkan sat awat hta hkan nna, nung jaw ra, shingran jaw ra, dai ni shi hte hpa n san ai, dai hku nga ma ai. Dai majaw, hpung masha hte hpawng masha n bung ai zawn, hpung sara hte hpawng sara mung n bung ai, dai ni hpe anhte chye gawn kahka lata la nna, du na ra ai shawng lam a matu ngang kang ai, npawt hkrilun byin ai, KBC Japan hpe dai ni laning mi ladu hkrum ai ten hta, nanhte de da hpang ai, nanhte gaw npawt hkrilun hpang da ai ni, hpawng da ai ni rai sai. Ndai hta e dat hpan nna, du na ra ai, bai jat wa na hpung masha ni a matu shim lum ai shara, myit mahtak shara byin tai wa hkra, yawng myit hkrum ai hte, anhte lam chyawm dan ra na re. Myen mung hte kaga de hpa du sa wa na, garen gari rai na nga ai shara kaw na hkawt, bungli n lu na, lam amyu myu a majaw, n chye n chyang ai majaw, garen hkawm nga ai ni hpe anhte zinlum ai hte, shanhte hpe lakawn ai, mai byin yang gaw, komiti san budget rai na, dai zawn ni hpe zinlum ai hku na, anhte hpung masha n-gun jat wa hkra, jawm shakut sa wa ga, ngu na n-gun jaw hpungdim dat ai lam rai sai.